Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Hnub no muaj sij hawm kuv yuav los tham piav pem me ntsis txog ntawm tib neeg uas nws kis tau tus kab mob kas cees los rau hauv nws lub cev lawm, es nws yuav tshwm sim muaj mob li cas rau nws kom nws twv hais tias yog kas cees thiab tsis yog. Qhov no yuav muab qhia me ntsis me ntsis rau peb cov txiv neej uas nws twv tsis tau thiab nws tsis tau mob dua tsis tau paub ntawd, kom sawv daws paub thiab sawv daws kawm ua ke. Thaum koj mus nrog lwm tus hluas nkauj los yog tej me cab niam ntiav nram tej pw los lawm es nws muaj kev kis tau tus kab mob no rau hauv koj lub cev lawm, nws yuav tshwm sim zoo li no. Tom qab koj pw tas los li ob peb hnub ntawd los yog li ntev kawg nkaus li 15 hnub, ces nws muaj kev txawv txav ntawm koj tus kheej hais tias nws mob ntxais ntxuj ntxev li dim zis tso zis tsis txawj zoo siab ntawd. Dhau ntawd ces nws yuav mob zuj zus mus rau qhov hais tias nim no kub kub koj tej chaw mos ntawd. Dhau qhov ntawd mus hnub puav ntxiv thiab ces nws yuav kub mus rau tej pawj, ces nws yuav nruj mus rau koj tej leeg duav tej leeg ceg, ib ce mob ntoj nraws li uas koj yuav ua npawm ntawd, ces txhais tau hais tias koj mob kas cees lawm. Tiam sis tus kab mob no nws tsis yog thwb tawm paug na, nws tsis tawm paug, thwb no yog thwb kho nyuaj tshaj thwb tawm paug. Mas qhia li ntawd rau nej sawv daws paub. Tham txog li tus kab mob no, mas sawv daws yeej qhia tshuaj nyob rau hauv YouTube los yog Facebook qhov txhia qhov chaw, tiam sis lawv kuj piav tsis txog tus a kas mob hais tias nws mob li cas yog li cas. Mas thaum nej muaj mob li no lawm ces nej yuav tsum twv tau hais tias yog nej mob li no li kuv hais no los yog tias thooj thooj li kuv hais no ces yog nej mob kas cees lawm. Mob kas cees li yam no los lus Nplog lawv hu ua noom nai thiam. Yog noom nai theb ces nws mob kub mus rau qhov lub qhov zis tso zis nyuab nyuab ces dhau ntawd ces tawm paug ces koj tso zis mas mob mob heev mas thiaj yog noom nai theb. Ho yog hais tias tso zis yeej tsis ua li cas li, tsuas yog kub kub txias txias li no xwb no ces yog noom nai thiam. Yog thaum koj tau tus mob zoo li no lawm no ces koj tsis paub tshuaj, koj tsis muaj kwv tij phooj ywg paub tshuaj kho koj. Yog li ntawd koj yuav tsum nco qab kuv tus lej xov tooj. Kuv nyob rau xeev Npaus Lis Kham Xais, kuv yuav pab tau koj. Qhia li no rau koj, kuv tus lej xov tooj yog 030-200-4335. Kuv thiaj li yuav pab tau koj. Yog koj nyob deb kuj tsis ua li cas, yog koj nyob ze, kav tsij hu kiag xov tooj rau kuv, piav rau kuv, txhob txaj muag. Lub neej txoj sia yog qhov tseem ceeb, peb sawv daws yuav sib pab kom sawv daws txhob muaj mob muaj nkeeg, sawv daws thiaj noj qab pw tsaug zog. Thaum koj muaj tus cwj pwm mob li kuv hais no lawm ces ua rau koj nyuaj siab heev, noj tsis tau mov, pw tsis tsaug zog li na phooj ywg na. Mas tham li no rau sawv daws, txij hnub no mus sawv daws hnov lawm.